Thik ase, nini mung kebo kono dino swijak na phaikha, kebo record khaikha swijak. Buphuru miyani abo naikha, nana khe kebo. Hingkhe kai tabuk nini baniya khaisingyo tamo jwngjal tamo? Nini kebo mung list nakha oro? Agi list ni list tongna. Norokno permanent solution khainani bagwi tini ang mayor bai malaikha, bo ano kisa sakha, tabuk ang abo expose khaiya. Eka kai mung aro list tongo, borok norokno eka paka nok khaiwi rinani bagwi abo eka project choli tongo. Chwng mo nainai, khwna bwrwi kisa kaka nung rang khemo tini ang mo ano receive khaikha, tini nung receive khna phaikha. Mo immediately tamo khlaiman abo chwng bebosta khainai. Buskha de do, ang kaisa mayor bai malainai, salainai, oroni councillor Hiralal Debnath, bini bo tamo khaikha aboni bo ang tini report tongo. Tini mayor bai salaikha. Oro naiwi ang Bwkha dukhu nang thura borok bai. Chwng salo 20 taka khe bo rang rima tongo bongno. Asugwi bo maro, asugya bo maro. Kebo kebo 2 mas asugya khe 1700, 2000, 3000 hai khe najago. Asugya bo maro nai, asugwi bo maro nai hinwi sao. Jodi rang riya hinkhe oro ni uthok thani bazar ta asugya hinwi sao borok. Hinkhe omo hai khe ri tongmani pore se tabuk chwngno oro ni se uthok di hinwi sao ta. Khe chini tam chaya tongba chwng sikok buya, mangkhong buya. Hingke kaisa miya o council wngkha, ah jaga o tam saka, Hiralani nogo chwng council wngo, aro bo tam saoka, parani borok phainai rok, oro kok no odhikar kwrwi hinwi saoka chwngno. Je oroni voter list rok tongnai rok simi se, Indian jaga tongnai rok simi se, oro kok sanani odhikar, nokni kuno odhikar kwrwi, atwi hinwi chwngno saoka. Acha, councillor, acha, thik ase, ang sao. Hingke chwngbo kha dukhu nangya diba, tam chwngbo hani bwsa ya diba, ha? Chwng Tiprasa ya diba, chwngbo Tipra hani nagorik ya diba, chwngno tamni bagwi kok sana odhikar kwrwi hinba borok. Acha do, thik ase do, abo ang nai ha. Gan kisa update khaimani sido, gan kisa update khaimani sido. Tini Abhoynagar je hati no ang phainai phaikha. Sal kolokma chini Tiprasa rok o Abhoynagar lama kinaro baniya khalai tongmani mwkhwtwng rok phaljao. Belai khe kami amchaini biyalo tongnai gorib rok oro phailaio, phalpaio. Borokno sal kolokma tekto oro kisu borok ri tongo hinwi khnakha. Municipal councillor Hiralal Debnath bobo oro maje maje chini mwkhwtwng phalnai rokno onek manosik babe torture khaimani kok tini ang oro phai srai srai khnai phaikha. Oro Netaji Club tongo, borok tabukbo sal brum brum 20 tekai chini borok rokno thumo. Omtwi khaiwi nanan babe jate chini borok rok Agartala o baniya khlai maya twi khaiwi oroni ichhakrito babe khe konoi thanani obono borok chesta khaimano ang khnamani yagulono ang miya municipal council ni mayor no phone khaikha, tini time nawi bobai chwng malaikha, TISF ni ojama rok bo ani logi thangkha, tini kok salaikha. Chini jero mwkhwtwng phalnai borokni ekta permanent solution ni bagwi ekta project naharjakha, borokni mung list khlaijakha. Hingke tabuk bo bai ang ekta songkha, tabuk abo expose ta khaidi, sabo expose khaiyakho. Hingke oro khaikha jate permanent oro ekta solution khlainani. Emon poristiti o club, o Netaji Club emon poristiti khai tongo, jate Tiprasa rokno oro Agartala o torture khaikha khe Tiprasa rokbo paharo wanjwi rok bebsa khainai rokno torture khaitun, jate oro danga phwnangnani bagwi ekta chaitogwi tongo. Mainly o club ni koyek jona borok omtwi samung tang tongo hinwi report tongo. Ang kora huchiyari sao borokno, jodi borok Tiprasa oro bebsa khainai rokno jodi o torture khaimani chada thumani mwthak yakhai moni kora jobab Tiprasarok salsa rinai, ebong chini mwkhwtwng phalnai o Tiprasarokni sakao je nirjaton khlaijak tongmani manosik babe ebong baniya khai tini henosta khaimani, omo ang Tripurani Bidhan Sabha bwskangni je wngkha obono ang tisanai, ebong omo tabuk project swlamjagwi tongo, ebong o project paimani yagulobo chini borokni tai bo bo ja thaio chwng riman, obo chwng Delhi o bo chwng 3 tarikh o bubagra bai thangkha hingkha khai 3 tarikh meeting o ang tisanai, ebong o club omo thik bongni nijosso jaga da na sorkarini khas jagao, omono bo Tripurani Bidhan Sabha nai tisajaknai. Tarpore chwng dabi khlainai, o club no bo Bharat Ratna club bai khai swbaina wngthung hinwi. Omtwi kono kono chwng toniya oro. Sir, laithangni salo councillor borok malai thangmani bo jaga bo mario norok vote rw, a kokno tisa councillor. Abo tini khoroksa oro chini baniya khainai bukhuk saka, aro thangkha bo tamo party khai, bo mario vote dikha. Oborok swngnani kok ya. Nwng oro stai da, ostai da, nwng Agulini da, na Paharni da, bo swngnai sabo, odhikar bono sabo rikha. Mo Tripura ha, mo Tiprasani. Sir, hwnkhe abo bo bai tam salaina nang ta bo councillor Hiralal Debbarma tongma bai. Omo mayor bai ang tai salai phinai. Tini tang oro spot oro verification khai nai phika. Lukurokni jotoni kok khnakha, wanjwirokni bukhukni bo kok khnakha, Tiprasani bukhukni bo kok khnakha. Mo Bidhan Sabha bo kanai, mayor no rinai, chini bubagra bo borokni bagwi tini chiti swikha, ano saka, nwng thani mayor bai salai di, chwng kha oro borokni jara bebsa khainai, bongni soi bo tini joma rijak kha, bongni mung list, onek jon borokni mung list wngkha, je baki no tam khe somadhan khaiman. Chini para hinkhe to chini Maharani no. Chwng oro tongwi chwng oro ADC kwlaiya. O twijlang se chwng Biplab no chwng ma rwnai. Oro to kunu rajniti tei bo kwlaiya sa. Erpore chwng bini kok thaino posondo wngya chwng nongkhor khai kwlaikha. Bono osonman khaino chwng bono dam khara khaino chwng nongkhor khaikha. Chini chwngbo to ekdom chwng phali chanai phano chini bo to dam tong bole chwng oro rajniti ni bepar thangya bole. Thik ase, nongni mo joto report no ang khainai, norok ta wanadi ang Bidhan Sabha tisanai ebong kaisa mayor bai malainai, norokni permanent ekta solution ni bagwi tini kok salaikha, nongni ekta project wng tongo, a project paikha khai norok nijini mung bai no thai mannai, permanent norok allotment bo mannai, tini kok no salaikha, obo choli tongo, eke kotogula ain kanun ni kok bo salaikha, jeta nodi kinaro tam project khai man maya, o bisoi no twi bo tini kok salaikha do. Ha? Ang kaisa final. Oro no phali tongdi. Oro, tabuk to tai kok. Oro norok tabuk oro phali tongdi ke bo phali oro saya. Lab rok jesa rok kuman oro bisa ang salai ano. Ebong oro gari garage rok tongni ako je jaga khaino no saibo ang salai do, tai salai. Ha? Abo no permanent khai nang bagwi no. Ang joto tobo abo khainani bagwi ang chai togano do.